Roméo, Juliette et scène du balcon, ouais. Voilà. Bah, du coup, faudrait faire quelque chose d'un peu original, je pense. Ouais, carrément. Un peu revisiter. Par exemple, en comédie musicale, ça serait sympa, non? Mais non, Bah, non, ça a bah, déjà été fait. Ah. Ouais. Avec Ouais, oui, c'est vrai. West Side Story. Ouais. Non, ce qu'on pourrait faire, genre, ça pourrait donner un truc assez cool, autour d'une piscine, et à la fin, il tombe dans la piscine, enfin, un truc... Bah non, Oksana. Bah, ça a déjà été fait aussi. Bah si, Roméo plus Juliette. Ah, putain, mais... Ouais, Bah oui, mais ouais. avec DiCaprio. Ouais, c'est vrai. Ouais, mais après, franchement, ils ont déjà... Tout a été fait. Ils ont même fait la version... Ouais, nain de jardin. Ouais, voilà, c'est ça, nain de jardin. Non. Non, ça va pas. Donc... Oh les filles. Je crois que j'ai une idée. Est-ce que tu veux du thé? Un silence. Quelle lumière éclate à la fenêtre. C'est l'Orient, et Juliette est le soleil. Lève-toi, clair soleil, et tue l'envieuse lune déjà malade et pâle de chagrin, de voir que sa servante est bien plus belle qu'elle. Ne sois pas sa servante puisqu'elle est envieuse. Sa robe de vestale n'est que malade et verte, nul ne la porte sinon les fous. Rejette-la. Voici madame. Oh, elle est mon amour. Oh, si elle savait qu'elle l'est. Elle parle et pourtant ne dit rien, mais qu'importe. Ses yeux font un discours, et je veux leur répondre. Ah, je suis trop hardi. Ce n'est pas à moi qu'elle parle. Deux des plus belles étoiles, dans tout le ciel, ayant quelques affaires, ont supplié ses yeux de briller dans leur sphère, jusqu'à ce qu'elle revienne. Que serait-ce si ses yeux étaient là-haut, et les étoiles dans sa tête? Car l'éclat de sa joue ferait honte aux étoiles, comme le jour à une lampe, tandis que ses yeux au ciel répandraient à travers la région aérienne un si grand éclat que les oiseaux chanteraient, croyant la nuit terminée. Voyez comme elle pose sa main sur sa joue. Oh, si j'étais le gant sur cette main, que je puisse toucher cette joue. Elle a parlé. Oh, parle encore, lumineuse ange, car tu es aussi glorieuse, à cette nuit te tenant par-dessus ma tête. Que pourrait l'être un messager ailé du ciel, aux yeux retournés blancs d'émerveillement des mortels, qui se renversent pour le voir, quand ils longeant les nuages paresseux, quand ils glissent sur la poitrine de l'air. Roméo, Roméo, pourquoi tu renies ton père, refuse ton nom, et si tu veux le faire, sois mon amour juré, et moi, je ne serai plus une Capulet. L'écouterai-je encore? Ou vais-je lui parler? C'est seulement ton nom qui est mon ami. Mais toi-même, tu n'es pas un Montaigu. Qu'est-ce qu'un Montaigu? Ce n'est ni pied ni main, ni bras ni visage, ni aucune partie du corps d'un homme. Oh, soit notre nom. Qu'y a-t-il en un nom? Ce que nous nommons rose sous un tout autre nom sentirait aussi bon. Et ainsi Roméo, s'il ne s'appelait pas Roméo, garderait cette chère perfection qu'il possède sans titre. Retire ton nom, et pour ton nom qui n'est aucune partie de toi, prends-moi tout entière.
Je te prends au mot. C'est ridicule. Ah ouais? Ouais, c'est vraiment ridicule. Moi, je trouvais ça cool. Mais Non, ça va. non, ça Ok. fonctionne pas avec Roméo et Juliette. Puis non, je pense qu'il faut quand même un truc un peu plus, tu sais, un truc un peu plus sombre, un peu plus. D'actualité, peut-être? Ouais, genre. Voici madame. Oh, quel est mon amour. Oh, si elle savait qu'elle l'est. Elle parle, mais pourtant ne dit rien. Ses yeux font un discours et je veux leur répondre. Mais je suis trop hardi, ce n'est pas à moi qu'elle parle. Deux des plus belles étoiles dans tout le ciel, ayant quelque affaire, ont supplié ses yeux de briller dans leur sphère, jusqu'à ce qu'elle revienne. Que serait-ce si ses yeux étaient au ciel et les étoiles dans sa tête? Car l'éclat de sa joue ferait honte aux étoiles, comme le jour à une lampe. Tandis que ses yeux au ciel répandraient à travers la région aérienne un si grand éclat que les oiseaux chanteraient, croyant la nuit terminée. Voyez comme elle pose la main sur sa joue. Ah, si j'étais le gant sur cette main, que je puisse toucher cette joue. Ah! Elle a parlé. Oh, parle encore, lumineux ange, car tu es aussi glorieuse à cette nuit, te tenant par-dessus ma tête que pourrait l'être un messager ailé du ciel, aux yeux retournés, blancs d'émerveillement des mortels, qui se renversent pour le voir, quand il enjambe les nuages paresseux, quand il glisse sur la poitrine de l'air. Oh, Roméo, Roméo! Pourquoi es-tu Roméo? Renie ton père, refuse ton nom. Si tu ne le fais, sois mon amour juré. Et moi, je ne serai plus une Capulet. Écouterai-je encore? Dois-je lui parler? C'est seulement ton nom qui est mon ennemi. Tu es toi-même, tu n'es pas un Montaigu. Qu'est-ce un Montaigu? Ce n'est ni pied, ni bras, ni main, ni visage, ni aucune autre partie du corps d'un homme. Renie ton nom. Qu'y a-t-il en un nom? Ce que nous nommons Rose, sous un tout autre nom sentirait aussi bon. Et ainsi, Roméo, si tu ne t'appelais Roméo, tu garderais cette chère perfection qui t'appartient sans titre. Sois un autre nom, puisqu'il n'est aucune partie de toi. Prends-moi tout entière. Je te prends au mot. Ne m'appelle plus qu'amour et je serai débaptisé. Désormais, je ne m'appellerai plus Roméo. Quel homme es-tu, toi, caché dans la nuit, qui trébuche dans mon secret? Par aucun nom, je ne sais comment te dire qui je suis. Ton nom, ô chère sainte, est haï à moi-même, puisqu'il est ton ennemi, et si je l'avais écrit, j'aurais déchiré le mot. Mes oreilles n'ont pas bu 100 paroles encore. De cette voix, je n'en reconnais le son. Tu n'es pas Roméo. Tu n'es pas un Montaigu. Ni l'un ni l'autre, belle jeune fille. S'il te déplaise l'un et l'autre. Comment es-tu venu ici, dis-moi? Et pourquoi? Les murs du jardin sont hauts, durs à franchir. Et ce lieu est la mort pour celui que tu es. Si mes parents ici te voient... Sur les ailes d'amour, j'ai franchi ce mur, car les murailles ne retiennent pas l'amour. C'est que peut faire amour, l'ose le tenter. Ainsi tes parents ne pourraient m'arrêter. S'ils te voient, ils te tueront. Non, c'est... Ouais. Ah ouais, ça. Faudrait un truc un peu plus poétique, un truc...
ses yeux au ciel répandraient à travers la région aérienne un si grand éclat que les oiseaux chanteraient, croyant la nuit terminée. Voyez comme elle pose sa main sur sa joue. Oh, si j'étais le grand sur cette main, que je puisse toucher cette joue. Elle a parlé. Oh, parle encore, lumineux ange, car tu es aussi glorieuse à cette nuit, te tenant par-dessus ma tête, que pourrait l'être un messager ailé du ciel, aux yeux retournés blancs d'émerveillement, des mortels, qui se renversent pour le voir, quand il enjambe les nuages paresseux, quand il glisse sur la poitrine de l'air. Oh, Roméo, Roméo, pourquoi es-tu Roméo? Renie ton père, refuse ton nom. Ou si tu ne le fais, sois mon amour juré, et moi, je ne serai plus une Capulet. L'écouterai-je encore, ou vais-je lui parler? C'est seulement ton nom qui est mon ennemi. Tu es toi-même, tu n'es pas un Montaigu. Qu'est-ce, un Montaigu? Ce n'est ni pied, ni main, ni bras, ni visage, ni aucune partie du corps d'un homme. Oh, sois un autre nom. Qu'y a-t-il en un nom? Ce que nous nommons Rose, sous un tout autre nom sentirait aussi bon. Et ainsi, Roméo, s'il ne s'appelait pas Roméo, garderait cette chère perfection qu'il possède sans titre. Oh, retire ton nom, et pour ton nom qui n'est aucune partie de toi. Prends-moi tout entière. Je te prends au mot. Ne m'appelle plus qu'amour et je serai rebaptisée. Dorénavant, je ne serai plus jamais Roméo. Quel homme es-tu, toi, caché par la nuit qui trébuche dans mon secret? Par aucun nom, je ne sais comment te dire qui je suis. Mon nom, ô chère sainte, est en haine à moi-même, puisqu'il est ton ennemi. Et si je l'avais écrit, j'aurais déchiré le mot. Mes oreilles n'ont pas lu 100 paroles encore de cette bouche, mais j'en reconnais le son. N'es-tu pas Roméo? N'es-tu pas un Montaigu? Ni l'un ni l'autre, ô belle jeune fille, s'il te déplaise l'un et l'autre. Mais comment es-tu venu, dis-moi? Et pourquoi? Les murs du jardin sont hauts et durs à franchir, et ce lieu est la mort vu celui que tu es. Si mes parents ici te voient... Sur les ailes légères d'amour, j'ai passé ces murs, car les limites de pierre ne retiennent pas l'amour. Ce que peut faire amour, amour ose le tenter. Ainsi tes parents ne pourraient m'arrêter. S'ils te voient, ils te tueront. Hélas, il y a dans tes yeux plus de péril que dans 20 de leur épée. Regarde seulement avec douceur, et je suis à l'abri de leur inimitié. Pour le monde entier, je ne voudrais pas qu'ils te voient. Meuf, Oh c'était lolo. trop bien.